Kreueng gurèe. Ya, kreueng gurèe ka laén cerita. Oh, bak jieun ni cit droeneuh mayang. Bu ka lheueh neupajoh? Ka lheueh. Ka lheueh. Ya, rekan-rekan, nyoe geutanyoe ka troh u Desa Lapang, Kecamatan Gandapura. Jadi, tanyoe bak luwét-wét kan, luwét-wét, rencana jak santai-santai u laôt. Jadi, ka keuh ka bak teueng neuheun nyang meuwot-wot hana meutateupeue pih ka. Keubeutulan deuh taeu pat sidroe na ureueng meunggak-meunggak pat. Nyoe kon lam neuheun nyoe. Na lu bak rekan-rekan. Jadi, dak tanyong peue keugiatan ureueng nyan, kadang-kadang jeuet tabantu. Ya, siap tabantu. Ya, ala kadar. Kadang cit gobnyan na neuheun keu meudua boh. Talakèe bantu, talakèe udeueng, tapeugah mi. Kan nyoe rekan-rekan. Jadi nyoe Kecamatan Gandapura, Lapang. Ha, toe u laôt. Inan na teumpat wisata teuma tanyoe. Lagèe abang nyan cit. Le ureueng ilôn karena peureulèe target. Ya, rekan-rekan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ma, peue neupeugah, Bang? Nyan keuh nyang pupuk kreueng rimeh. Ya, rekan-rekan. Nyan ureueng sa nyoe lôn peugah ka. Nyan, tacit tanyong gobnyan peue geupeugah nyoe. That luwah neuheun droe gob, Bang? Nyoe alu krueng. Alu? Ka gura ai lôn, lôn pike neuheun. Nyan keuban-ban. Alah, ai lôn troh lôn keunan, na krueng? Na bacut. Na, ka gura ai. Padum sikilo nyan nak peugah mi tu? Nak peugah mi sikilo 20 ribèe. 20 ribèe? Murah that goe, ilhok deh 25. Oi, kamoe inom atra droe. Ah, Allah, Rabbi, rekan-rekan. Nyoe ilôn kon, lôn nak treun cit, lôn nak kok kreueng. Treun bulu ni. Hana peue-peue. Oh, hana peue-peue. Bulu biasa, ha? Ya, rekan-rekan, hai. Nyoe keuh, uroe nyoe tameuturi ngon abang nyoe, kan? Peue keuh gobnyan, memang nyoe buet sehari-hari, peue memang di gobnyan na neuheun meunan boh petak hana tateu'oh kayôh. Ya, ban. Jadi, Bang, kan? Ya. Ah, nyoe ka meuganggu bacut. Jeuet lôn teupeu soe nan? Jeuet. Nan lôn Ishak. Ishak. Pat gampông neuh inoe cit di Lapang? Geurugok. Oh, Geurugok. Geurugok ngon Lapang beda? Karab, karab, karab nyan. Oh, rab. Saboh kecamatan meunan? Ah, saboh kecamatan. Geurugok, Kecamatan Gandapura. Berarti nyoe nyang neukôb nyoe putra, bah? Nyoe nyang kana rimeh. Rimeh? Ah. Ci neuboh keunoe. Ha. Ya, rakan-rakan, ha. Hayak, hayak, ilèe. Nyoe rimeh keuh na. Ya, rimeh, ha. Ha. Nyoe eunteuk geusortir lom, rakan-rakan. Ha, geusortir lom, raya. Berarti meunyoe rimeh kreueng, kreueng gurèe. Ya, kreueng gurèe ka laén cerita. Oh. Bak jieun cit droeneuh mayang. Meunoe, Bang, kan? Nyang cagok-cagok, kan? Nyang cagok, cagok. Jadi, keubeutulan, ayo kamoe meunak santai di laôt, lé meuwét-wét, meuwét-wét bunoe man saboh keucamatan nyoe. Jadi paih meu-uroe na meunggak-meunggak inoe. Ya. Kan? Ya, mak tanyong kan? Hai meunoe kamoe nyang peunasaran meutanyong laju. Ya. Ha, berarti nan droeneuh Ishak gampông Geurugok. Nyoe lôn tanyong, berarti buet droeneuh hari-hari memang nak mita kreueng lagèe nyoe? Nyoe lagèe nyoe ju lôn mita beusép keu sidroe-sidroe teupajoh. La ilaha illallah. Beusép sidroe-sidroe pajoh ka aneuk miet jak sikula. Ha. Padum boh sinyak nyoe? Nam dua boh. Dua boh? Ha, saboh inong, saboh agam. Ya, nah, saboh. Sepasang. Ha, saboh bak SD kelas 4. Ha, saboh ureueng na umu 5 thon. Alhamdulillah. Ha, beusép keu nyan jak sikula jak beuet. Jadi selain nyoe, buet-buet laén meuseu hana meunan, Bang? Hana. Hana? Hana. Jadi neujak keunoe tanyoe, nyoe peue po ka neujak? Ka bunoe sigohlom cok uroe. Bu ka lheueh neupajoh? Ka lheueh. Ka lheueh. Ka poh 4 nyoe, Bang. Ah, poh 4 karab jeuet tawoe sit. Aduh, ajudan, ajudan lôn, ajudan lôn. Poh 5. Iya, cok paket siat ba keunoe beutôi. Poh 5 ka jeuet tawoe. Ya, ya, ya. Jadi, berarti nyoe, berarti, untuk Peue bloe atra nyoe? Ah, daba bak pasai. Daba bak pasai. Pasai Gurugok. Meunan. Nan teumé bieng-bieng? Sigoe-goe keunoe. Sigoe-goe. Ya, rekan-rekan. Berarti nyoe gobnyan hari-hari hana buet laén. Berarti hai buet sampingan meubacut na, hana beutôi lagèe jak u blang atau Ah, jak u blang na, na watèe treun u blang, treun u blang. Oh. Blang droeneuh? Ane blang wakeue, na wakeue. Masya Allah. Ada na wakeue dua ranté teupeu geubi. Ureueng chik mantong. Ureueng chik na mantong? Ah, hana lé. Ah, meudua hana lé almarhum. Oh, rekan-rekan. Jadi, Bang Ishak nyoe ureueng chik hana lé. Hai, walaupun ka rayeuk geuh, walaupun ka rayeuk, hana jeuet lé takheun yatim memang kan. Cuma nyang sangat weueh tanyoe berarti gobnyan hana kerjaan nyang tetap selain nyoe neueu lagèe nyoe. Nyoe habéh jaroe teuh. Habéh jaroe teuh bak tamita nyoe kan. Tapi karena untuk geujih kebutuhan keluarga gobnyan kon terpaksa, wajib. Ya, jadi rekan-rekan, lagèe nyoe keuh kehidupan Bang Ishak nyoe, alhamdulillah. Meunyoe hana tatanyong, hana tateupeue bunoe. Tanyong, Bang. Ya. Ah, jadi meunyoe hana lôn tanyong, lôn piké droen cit po neuheun nyoe, peujeuet panyang meunoe neuheun. Peujeuet panyang meunoe, meunoe. Hana ateueng. Hana ateueng. Rupa jih nyoe lueng. Aduh, jadi Bang kan? Rumoh na droeneuh, Bang? Rumoh hana, rumoh mak, rumoh almarhum taduek. Oh, Masya Allah. Ka meunan, nyoe ada mengganggu neubacut kah? Taduek idéh bak teueng dah bacut kah? Inoe je mantong taduek. Ya. Nyang keuh inoe mantong tadong tapeugah haba. Tadong peue taduek? Meurakaban jeuet. Tadong. Taduek mantong inoe. Ah, taduek. Duek droeneuh blah noe. Inoe jeuet taphok. Jadi, untuk uroe nyoe, Bang Ishak kan, padit kilo ka na meurumpok? Na bacut kureueng 1 kilo. Oh, 1 kilo. Bacut kureueng, leubeh kureueng. Hana teuntèe. Hana teuntèe, kadang-kadang kan ata nyoe ka seuk-seuk tadeungoe kreueng. Ah, seuk-seuk apa laén. Meunyoe le ié pih jeuet laku cit. Ya. Oh, masya Allah. Jadi, inoe hai galong keuneuk pajoh bu? Galong. Ah, kurang hai. Ho ajudan, ajudan. Cok nyan siat. Bagah bacut. Alah. Meunan droe. Ini buah lông, ah. Bang, jadi kan, Bang Ishak, nyoe pat kamoe dari Setia, berarti dari toko Setia 35 Aceh. Na oleh-oleh bacut keu droeneuh, karena memang lôn kalon deuh lôn tanyong bunoe kon bacut sapu droeneuh memang layak neuteurimong. Hek neukalon jumlah jih, tapi neukalon rasa jih, ya, peue jih. Terima kasih. Terima kasih. Gak sama-sama, Bang Ishak kan. Jadi walaupun lagèe nyan, lôn meucagok meunoe ngon droeneuh kan. Hai karena lôn pike, soe teupeue droeneuh, memang nyoe po neuheun nyoe kamoe. Ah, lakèe udeueng-udeueng dua boh mikir. Alah. Jadi kan droeneuh tetap beuseumangat, karena memang geutanyoe na keuwajiban nafkahi droe dan nafkahi keluarga, nyoe kan. Jadi apapun pekerjaan tanyoe tetap tajalani ngon ikhlas kan. Hai dang-dang na bu laén, ya kan? Soe teupeue nyang ukeue kadang, droeneuh jak jok keu lôn. Umu droeneuh pih mantong muda. Padit na umu? Daerah 40. 40, mantong muda ya, alhamdulillah kan mantong muda. Jadi nyang keu lagèe nyan Bang Ishak kan, karena saking sibaroe lôn peugah, iseue lôn, weueh. Teuingat lôn keudroe lôn kan. Nyan ban walaupun keuhidupan lôn hana neuteu'oh kan. Nyan ban nyan pat na lôn jok bacut teuk. Jadi, sigoe teuk nyoe beujeuet keu seudeukah keu kamoe, beujeuet keu inspirasi keu ureueng laén, siapa pun teuk nyang ingin nak bantu kan. Karena nyoe mandum tabantu soe nyang memang, soe nyang geugrak langkah, soe nyang raseuki, ya. Walaupun ala kadar, bèk neukalon jumlah jih, tapi neukalon peue jih. Jeuet meunan Bang Ishak, jadi kon droeneuh pih nyoe gohlom neupajoh bu pih, ya kan? Dak gura nyoe. Karena gohlom lôn pajoh bu. Makan jak pajoh bu ilèe. Enteuk baru neukeureuja lom. Bèk teulat-teulat that pajoh bu. Ya? Keu meunan, bra lôn cit nyang kalon droeneuh na. Neucok empat bacut. Rajin. Bang Zahab, bah? Ya. Lôn lakèe idin lôn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, rekan-rekan, rai-rai, rai-rai, rai batu. Ya, mang, kan? Jadi, uroe nyoe rekan-rekan kan, sampai payah tijik batu. Nyan ban. Hana masalah ada nyang. Nyan ban. Bang Hak, nyoe sigoe teuk lakèe idin, Bang. Ya, selamat. Mudah rezeki. Oh, jeuet, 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 sama-sama. Jadi, rekan-rekan, nyoe pih keuadaan karab ujeuen, rencana bunoe jak santai, tapi karena memang deuh takalon bunoe pu meunggok-meunggok bunoe lam krueng, jadi ka keuh tajak. Ternyata Bang Ishak nyoe sidroe ureueng geurugok nyang memang patôt that tabantu. Ya, sampai lôn treun lam nyan sayoe lôn cuba jak kueh nyan, teusie jaroe-jaroe lôn bèk lôn peuleumah ka, habéh deuh darah. Ya, jadi uroe nyoe ka keuh meumadai inoe, jadi rekan-rekan, dan meurumpok keulayi untuk target seulanjut jih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.